أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Уггар хьалха баккхийчаьрга, нахе бехк ца биллар доьху. Шуна хьалха иштта ваха хийшар бегӀийла дацахь а, кегийрхоша оцу зӀенашкахула хаттарш деш, царна жоп ца дала бегӀийла ца хиларна, уьш битийш ца хиларна, царна ца хууш дерг вай сагатдо, иштта оцу бахьанийца нисло вай хӀара болх. Вай цхьана накъоста элира, оха кегийчара хаттарш деш ца вуьту аьлча, ша берг церан бехк бац, и хьан хьайн бехк бу, ахьа тӀелаьцна болх бу хьайна аьлла. Ткъа тӀелацар бахьана вай кегийрхошна сагатдар ду, вайн ма-гарра, кхане цаьргахь ю. ТӀаккха сел кегамерза хаттарш цара деш хилчи, тамаш бо делахь хӀоккхул хӀуманаш. Тхо кегий долуш хоьттуш доцуш массарна хууш дара. ТӀаккха хӀинца уьш хоьттуш хилча, ма гӀелделла хьал олий, юха уьш кхето лаьа, уьш кхиа лаьа. ГӀиллакх-оьздангаллица, къонахчаллица, ийманца царна сагатдаро бен вайгара болх бойтуш бац. ХӀара Дала тӀаьхье беркате йойла, шен дуьхьа дойла, иштта гӀуллакх мел лелочара, иштта баккхийчаьрга, дешчаьрга сайн бехк ца биллар доьху ас. Кху балха схьа нисдалар шуна хьалха ваха хийша даим хаза а дац, атта а дац. Делахь вайн ма-аллара, ас кегийчарна сагатдар ван, Дала ду вай хӀокху тӀе. ТӀаккха кегийрхой, хаа дезаш дерг дуккха а ду, вайн хууш дерг мел кӀезиг ду хьаьжча. Массо а къоман шен мотт бу, шен гӀиллакх ду, оцу матто кхоьллина кхетам бу. ХӀора матто кхуллуш ду къам, цуьнан кхетам. Китай матто китайцаш кхуллу, гӀазкхийн матто гӀазкхий кхуллу, иштта нохчийн матто нохчий кхуллу. Кхетамехь, шен дахарехь, къомах волуш. Дала иштта кхоьллина ду вай. Бес-бесара а, шай-шай аматашца а, сибаташца а вайх диканиг а Делах кхоьруш верг ву. Дала шех кхерарехь, ша реза варехь садохийла вай. И ду вай лаам, вай нийят. И шиъ ца хилчи, лардеш ца хилчи, и мотт, и гӀиллакх вайх къам хир дац. ТӀаккха и вешан гӀиллакхаш ца девза кегийчарна, деш долу хаттаршна тамаш бо ас. Уьш ца хууш хиларна, тӀаккха оцу тӀера хьан ду цаьргара оьхуш долу гӀалаташ а, бехк баккхийчеран болуш, уьш кхетош-кхиор болх вай дӀатасарна. Цунах ахчане а дирзина, дуьнене а дирзина, мел делла ду вай гӀуллакх дерригенна. ТӀаккха и бераш кхеторехь, кхиорехь, цунах ахча ца догӀу олий санна, иштта лерина дацахь, и бахьана долуш, дуьненна тӀаьхьаваларо дуккха хӀума дицдайтина вайга. Юха бераш кегий долуш дуьйна Ӏамош ду вай, воккхаллий, жималлий къастош. Бехк, эхь-бехк къастош. Хьаша да бехке стаг, чуьрниг, арарниг вовзуьйтуш. ХӀоранца шен-шен кепара гӀиллакхехь буьстина леррина мотт болуш, юкъаметтиг йолуш, воккхачуьнца а, жимачуьнца а, зудчуьнца а, йоӀца а, арарчуьнца а, луларчуьнца а, гергарчуьнца а шен-шен кеп йолуш, чӀогӀа хаза леррина, гӀиллакх-Ӏадатехь чӀагӀдина ламасташ ду вайна Дала делларш, вай дайша кхиъна вайга хьакхачийнарш. Уьш дукха а ду, уьш чолхе а ду, уьш ладам болуш ду, цундела доккха Ӏилма ду иза, вай девзаш, дуьйцуш ца хилча, кегийрхошна довзийла яц. Хьала а кхиъна бепиг дууш, хьаьдда ду, вахвелла дӀавахарх тоьаш ма дац иза. Коьртаниг цуьнан чулацам бу, цуьнан синкхетам бу. Цуьнан дагахь долу нийят, лаам бу, цуьнга хьаьжжина Дала вайна кхел йо. ТӀаккха оцу даге хьаьжжина вайн Делера гӀо а хуьлу. ТӀаккха ша резавинчунна тӀе маликаш диссадо ша боху Дала, вочух и ларвеш. Иштта, цундела дуккха хӀума ду хаа дезаш кегийчарна. Цхьа а хӀума хууш веана а вац вайх цхьа а дуьнен чу. Дуьнен чохь Ӏама а Ӏемаш, делла дӀадовллалц Ӏемаш дӀадоьлхуш ду вай, вай мел дукха даьхчи а, вай кхача а лур доцуш, Ӏилма а, кхетам а боккха бу. Декхар доккха ду. Амма гӀиллакхо хаза деш ду-кх и шадерриг. ГӀиллакхо адам хаза до. Вай дай цхьа чӀогӀа хаза кица ду. Дуьне хаза дийриг, де хаза дийриг малх бу, буьйса хаза йийриг стигала седарчий ду, адам хаза дийриг цуьнан гӀиллакх ду аьлла. Цхьана гӀазкхийн профессоро аса иза кица шен гӀазкхийн матте даьккхина, цецваьлла, корта а ласийна, дӀаяздина, дӀа а яздина, соьга хьахьажа элира цо. ХӀара кица даьккхина къам великий олу цара, иштта дона сийлахь къам ду аьлла. Иштта сийлаллаш ю вайгахь шортта, и сийлаллаш йохо вайна ца йовзийта, хӀокху дуьненан Ӏаткъам бу, хӀокху дуьненан оьзалла а ю вайн ма-аллара, оцу чухула лелаш бу вай кегийнаш, тӀаккха жовхӀар санна ларбан безаш бу. Царна Далла хастам бу, вай хӀума дезаш бу уьш дукхахьолахь, оцо шовкъе а во, церан ойла лаьтташ довза лаарна, царна дийца дог доху, уьш дика хила ма лаьий вайна. Иштта цу тӀера ду тӀаккха бер а, жима волуш дуьйна кхиор, деца-ненаца оьзало ца хилар, шен ден-нанна хьалха, я муьлхха а арарчу а, воккхачунна а, лулахочунна а хьалха, и бер оьзда ца леладар вай. Иза хьеста ца хьестар, куц-куц бохуш, и марца къийлар, цхьаболчаьргахь и гӀалаташ нисло. Иза хӀуманах дӀахадар марвалар ду, иза шен къоман юьхь ца ларар ду, ша оьзда ца хилар уггар хьалха. Къоман гӀиллакхаш лардеш ца хилча, тӀаккха девзаш ца хилча лардойла яц. Оцу берана хоуьйтуш ду жима волуш дуьйна бехке мила ву. ТӀаккха и нахана юкъахь цо ца хьестарх, вай къоман гӀиллакх бен дац, вай къомехь бен цунна ца дайна, и бераш нахана хьалха ца хьестар. ТӀаккха и бер ца деза бохург дац, я цунна хьаста меттиг яц бохург дац. Шен чохь, шен бер акхаройчунна а деза, ден-нанна муха дезар дац. ТӀаккха вай мостагӀаш хьарсахь дохуш яздина, аса шайн бераш ца хьоьсту цара, уьш ца деза царна бохуш яздина. Амма мостагӀех оьзда волчо яздина, цара шайн бераш ца хьоьсту, уьш пайда боццу ца баха, пис ца боло. Ӏамош бу церан уьш бохуш яздина, шинне а агӀор. Иштта оцу бераш долуш долу хӀума кегий болуш дуьйна, чӀогӀа лардина хилла ду вай къоман. Вай цхьа дийцар олуш ду кегий нах. Шо кхаьчча, бер эцна, да-нана дахана боху къаночунна тӀе, хӀара бер Ӏамо маца доло дезаш ду аьлла. Воккхачу стага къаночо хьажа-хьажа элира боху, мел хан ю оцу беран, цхьа шо ду аьлча, цхьа шо тӀаьхьа дисина шу аьлла. Иштта чӀогӀа тидам болуш, шен ладам болуш гӀуллакх и хиларна, чӀогӀа и бераш кхетош кхиора, массеран юкъара кхетамехь лаьттина ду-кх хӀинццалц схьа. Шен чуьра вуй, арара вуй доцуш, массара а воккхачо Ӏуьналла а деш, зуда елахь, стаг велахь, тӀаккха бераш а стом юкъара болуш санна, иштта хилла ду вай къам. Бешахь болу стом делахь, кхуьуш долу бер делахь, цуьнан сагатдар, и кхетош кхиор, цхьабосса долуш, чуьрий, арий, сай, нехий аьлла къастийна доцуш. ТӀаккха иштта цу тӀерахьа, уьш девзаш ца хилча, тӀаккха хаттарш до, аса цхьадерш хӀокху кехат тӀе яздинера, аса вицло дера, дагахь ца лаьтта дера. ХӀокху хьалха ваххийча вицло хӀуманна. ТӀаккха хӀинца тезета вахарх хоьтту, зуда ялор хӀиттарх, нуц вахарх хоьтту кегийчара. Уггар хьалха тезета боьлхуш берш, баккхийчарна тӀаьхьа а хӀиттина боьлхуш бу уьш, хӀара сахенарчарна массарна хууш дерш ду хӀорш, вай дуьйцурш. Лахь хаттарна жоьпаш дала гӀерташ дохку вай, иншааллахӀ. ТӀаккха шолгӀа шен дегӀан меже дӀакъевлина хила везаш ву иза. ТӀехь йозанаш долуш, къорзий а, ДӀо спортивный олу хӀумаш юьйхний, пхьаьрш гуш, коьртахь хӀума а йоцуш, нехан дика-воне вахар оьзда лерина дац. ТӀаккха и вайгахь лелла а де товш хӀума а дац, хаза шен дегӀ дӀаоьллина а волуш, шен коьртахь хӀума а йолуш ваха везаш ву нехан дика-воне. ТӀаккха ша вахана меттиг ларъян а хаа деза. Кегий нах тезетахь лаьтташ хуьлу юьстах. Баккхийчарна хьаьвсина церан бага а хьовсий, уьш арабовлучу хенахь ара а бовлуш, царна тӀаьхьа а хӀуьттий, царна тӀаьхьа а хӀуьттий, тезета а богӀу уьш. ТӀаккха дика-вонехь иштта, масала, зуда ялийна меттигаш ловзар боху вайн юкъахь лелаш ду. Эццахь оьзда хила ца веза стаг, ша нехан диканехь я нехан вонехь ша вуй хууш, оцу нехан меттиг ша йохор юй техьа, соьгара осал ма далахьара, сан да-нана, со волуш болу сан нах со бахьанехь оьзда, оьзда, аьлча юьхьӀаьржа ма хӀиттахьара, аьлла жоьпалла долуш, кхерам болуш хила ду вай даиманна. Иштта хила дезаш а ду. ХӀунда аьлча оцуьнгара долуш дерг, жима стагера долуш дерг, стагера, зудчугара, йоӀера долуш дерг массарна а кхочуш ду, дика делахь а, вон делахь а. Цундела и меттиг ларо хаа деза. Нуц, шен тунцхош дика-воне нисвелча, оьзда лелаш меттигаш ю хааяла. Иза чӀогӀа товш дац. Нуц тӀехь ши вуьг лаьцна, тийна таьӀӀина Ӏийчахьа волу, тезетахь вахуьйшу а вац и, цхьа баккхийчарах воккханиг вацахь, хьан волу ваха аьлла, царна ваха а олу воккханиг велла нуц велахь а. Амма кегий нах, 40 шаре гӀортаза болу кегий нах, шайн тунцхошка бахчий, диканехь, вонехь оьзда хьийза ца беза, я ловзар хуьлу, я тезет хуьлу иза. Цо шен меттиг хаза ларвеш хаа дезаш ду цунна. Йо, Невцал муха ваха веза бохуш хоьтту. Невцала вахар, уьш, ас ма-аллара, массарна хиъна ду и тхуна. Шиннал совнах вигар товш лоруш дац. Шина накъостал нуц йоьдучу хенахь. Дийна шен царна замой санна, накъостий а эцна, шина-кхаа машенахь йоьттина бахар, иза оьзда а дац, я вайн гӀиллакхехь а дац. Оцу бухарчарна, хьайна бехке болчу тунцхошна нахана шаьш бахьанехь хьовзам ца баккха, уьш царна хало ца яа. Цхьаъ эцца а мегаш ду, тӀех хилча шиннал совнах дан, невца царна кхин накъост вигар нийса дац шуна. ТӀаккха шолгӀа кхин цхьа хӀума а ду, и шайн зударий, бераш хьалха а хийшош, хаало хӀинца кегийнаш, машен чохь шайна юххе а хийшош. Цкъа а тхуна тӀе, шуна тӀе кхаччалц, тхол хьалха я тхоьгахь, шен хӀусамнана, бер а хьалха а хийшош, юххе а хийшош лелла дац. Иза а дона вай къомехь догӀуш дац, эхь долуш хӀума ду шуна иза. Зудчун тӀехьа, хьаькам хуу тӀехьа, и зудчун тӀехьа а паргӀат ду цунна, нехан бӀаьргах шен паргӀат хаа а, ваха а, и шен йоӀ елахь, я шен накъост елахь, иштта тӀехьа хаар, иза вай лардина ду. Цхьабосса нислуш хуьлуш дац. Борша стагца а, зудчунца а йолу юкъаметтиг йоккха жима тӀаьхьо хьагӀур ю вай иза. ТӀаккха иза ларамах ду иза. Борша стаг муха лоруш ву вай къомо, зударша? ХӀинца со жима волуш, вуно жима волуш, йоккха стаг хиъна Ӏаш хьалагӀоттар ма гӀаттахь, баба, деца аьлча, дера гӀотта, муха ца гӀатта, борша стаг ма вогӀу, кӀант ма вогӀу, стаг хила везаш. Хьох хӀун къонах волу ма ца хаьа шена. Лара везаш ма ву ша, олий, хьалагӀоттар йоккха стаг. И вай дайшкахь лелла кхетам бу и тхуна тӀе кхаччалц, хӀинца малделла иза. Делахь а цо бохуш дерг, вай гойтуш дерг хӀун ду аьлча, стеган шен ларам бу, зудчун а шен ларам бу. ТӀаккха стегехь и хьалхе йолуш ларам бу вай, зудчуьнгахь сий зударшка кховдийна ларам бу вай къоман. Веший, ден, кӀентан сий зударшкахь ду вай. Цара и дайа а мегаш, цара и лардеш. Дала лардойла вай сий дарах, юьхьӀаьржо хиларх, цатам хиларх. Цундела иштта вовшийн дӀасакховдийна долуш вай къоман хӀума чӀогӀа хаза лаьттина ду. ТӀаккха Мухьаммад, Дала гечдойла цунна, Вайсарт бохуш цхьа немцо вара-кх, дукха хан йоццуш дӀа а ваьлла иза Гуьмсера. Меллаша хир вара моьтту суна иза. Иза ша хьавалар немцо дара цуьнан, вай къоман гулам болуш, 1981-чу шарахь оцу гуламехь дийцира цо иза, цхьа жима оцу гулам чохь ца кхетам баьлча. ХӀай нохчий аьлла, хьала а гӀаьтта вистхилира иза. Иштта меттехь шу дай мел оьзда нах бара хаьий шуна, оцу меттехь гӀовгӀанаш яр чӀогӀа товш дац, аьлла, нахана эхь хетийта хаза битаме далийра цо, гӀуллакх Дала гечдойла цунна, Дела реза а хуьлда. Цо дийцира, шен хьавалар нохчий дац шуна, шен хьавалар ша немцо ву шуна. Шу Сибрехь хьан дала дале бухахь Ӏаш дара шаьш немцой. Ша шен ненаца вара, цо дуьйцура къамел. 20 шо дара шен. 20 шо долу жима стаг вара ша. ТӀаккха и нохчий балийра шайн гонах лулах вахьовший. ЙоӀарш хӀун нах бу те бохуш, нанас бийцинера шега иштта нохчий. Хьан цунна дийцинера шега хьала церан гӀиллакхех. Шена уьш гур бу ца моьттура шена. Юха цаьрга чӀогӀа хьожуш вара ша. Ша тамаш бинарг ши хӀума дара оцу нохчашкахь. И хӀун дара аьлча, зудчунний а, боьрша стаганний юккъехь долуш долу хӀума чӀогӀа къастийна дара церан. Дахар массо а хьелашкахь. И цхьаъ тидам бинера ша, шолгӀа шен хилла тидам къаьстина, стаг тӀевеача, жима а, воккха а уьш хьалагӀоттуш хилар. Уьш гӀиттар тамаш бинера ша, юха шен нене хаьттира: «Ва нана, оха нохчашкахь тамашийна хӀумаш го шена. Ахь шена ма дуьйцура, вовшийн тӀебаьхкича хьалагӀоттуш паччахьийн гӀиллакх ду, элийн гӀиллакх ду и олуш, дийцуш Ӏамийнера ахь ша. ХӀара нохчийн къам шаберш ма бу вовшашна хьалагӀовттуш шайн стаг тӀевеача. ДегӀ нисдеш, ира хӀуьтту уьш». Шен нанас элира боху: «КӀант, ша хьоьга цӀахь хьахийна бара уьш. И нохчийн къам дерриг а ду хьуна элийн, паччахьийн гӀиллакх долуш. Шаьш элийн къам ду хьуна иза», аьлла. Иштта шен нанас шена чӀагӀдичи, и ларам белахь дуьйна бевзаш волу ша, шена шух цхьаъ хила лиира шена. Шу чета ван лиира шена, элира цо. ТӀаккха ша дохко ваьлла дуьйцуш дац шуна хӀара. Шех Дала бина къинхетам бу ша шу бахьана долуш бусалба дине а валийна. Иштта хаза гӀиллакх долу къомах вина ша дӀахӀоттийна. Шена даим ларам болуш хӀокху дийне хьа а веана ша, цатам ца бина шена цкъа а нохчаша. ТӀаккха иштта баркаллица хӀокху дуьнен чуьра дӀавер волуш ву ша. Бакъду, шена атта дацара шуна къам хийца а, мотт хийца а, дин хийца а, духар хийца а аьлла. Ша хьуна дозалла деш ву шуна аьлла. Иштта кхечо, кхечу къомах волу стага мах хадийна, вайх хилларг вара иза. Дала гечдойла цунна, Мухьаммад. Иштта вай и хӀунда дийци аьлчи, оццул хаза юьстара тӀехьаьжча, иштта хаза, шен амат а долуш, шен ларам а болуш, шен адамалла долуш даьхна ду нохчийн къоман гӀиллакх, Ӏадат шена чохь. Цундела уьш ду вай лардан дезаш дерг, вайх къам деш дерг, и ду вай юьхь еш дерг, вай сий деш дерг. Делера вайна Дала делла жовхӀарш, беркаташ ду уьш. Вай царах дийла а мегар дац, дайхета а мегар дац. Нохчийн гӀиллакх ахь лелийча хьуна Ӏибадат долуш, хьуна ял йолуш гӀиллакхаш ду, Далла бу хастам, иштта Къуръанах, суннатах хьаэцна вай дайша хӀиттийна вайна юкъахь. Дахара юкъаметтиг ю вай гӀиллакх царна ерг. Цундела и сийлахь хилар, деза хилар, вай дийца дезаш хилар, дийца юьхь хиларна дуьйцу вай иза. Кегийчара и лардеш ца хилча, вайна дог лозу, вайна хала а хета. ТӀаккха уггар хьалха воккханиг, жиманиг юкъаметтиг ю вай къастийна, и зудчунна, стаганна юкъахь санна. Воккханиг вай лоруш ца хилчи, кегийрхоша вай лорур дац, я вайх тӀаккха догӀна къам хир дац. Дерриг гӀиллакх духур ду вай воккханиг лоруш ца хилча. И воккханиг галваьллехь, сихвеллехь, хӀан-хӀа, хьо нийса вац олуш дац вай къоман гӀиллакхехь. Цуьнца болу лараман. И элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дахарца улле хилар ду вай цуьнца лерина ларам болуш. И воккха хиларна цуьнца дош ца къевсина вай, некъ ца хадийна вай, дош ца хадийна вай, ларам ца бухийна вай цкъа, аша а ма бохабойла. ВаллахӀи, аша воккханиг ца ларахь, кегийрхоша шу а лорур ма дац. Аша зудий ца ларахь, герга баций ца бохуш, йоӀарий, мехкарий ца ларахь, шуна уьш лорур ма бац. Шу церан сийна тӀекхийдахь, шун сийна тӀе а кховдуьйтур ма ву Дала цхьаъ. И Ӏеламнаха дийцина а ду, дахарехь гучудаьлла а ду, бекхам боцуш цхьа а хӀума хуьлуш ца хилар. Дуьненахь а, эхартахь а, илла-билла вайга дерриге хоттур долуш ду. Иштта хӀара къамел дӀадерзор ду вай. Хьалхара цхьа гӀалат далийна. ШолгӀа вай наной, зудий турпалалла а дуьйцуш. Зуда ялор, йитар тахана дукхахьолахь боьрша наха шайн декхарш ваха а даьхкина, оцу зударша дӀаделла иза. Цара катоьхна озийна хьа а даьккхина иза. Оцунах юхкъаьрна ца хуьлу дукхахьолахь. ХӀунда аьлча зударий Ӏеса бевлча, кхераме хуьлуш бу. Пайхамара хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам? Дика зуда 100 къонахчун меха ю, аьлла цо. Онда хӀума ду иза. Амма вон зуда 1000 вон стеган меха а ю аьлла. И вочунна тӀе дикаллах дӀа а яьлла и зуда, вочунна тӀе яьлча къам ду телхаш дерг. Стаг телхарх цхьа стаг бен ца телха, зуда телхарх къам телха олуш ду-кх вай. Иштта зударшка тӀаккха телхина йолу болу зударий къовсаме бовлу дуьненан хӀуманна тӀехь. И яхь оцу агӀор ерзайо, яхь йохайо цара иза. ЦӀархазман тӀе дерзадо иза, хӀоккхул деллий, ас хӀоккхул делла эцций, яхийтиний олий, тӀаккха цара къа даре доккху, къа деш, ялор, йитор къа деш дохадо цара иза. Вай бух тӀера дохадо, вай ца лелийначу кепара хӀумаш цара юкъадоху. ДӀо теттина цӀа оьшуш йолу догӀун чуьра йийбар бист кхаччалц, мебель юкъе бийбар, уьш кхоьхьуьйтуш, цхьа ца оьшуш догӀуна ларчанаш, чамданаш кхоьхьуьйтуш, иза мегаш дац иштта оцу кепара. ЙоӀ ша йогӀуьйтуш жима йолуш кечъеш хуьлуш ю нанас, цунна оьшучу хӀуманна. Амма тӀех дерг тӀех ду муьлхха а хӀума. Боьрша наха догӀуна, цуьнан тидам бохийнехь, тидо дӀатессехь, валлахӀи, жоп дала дезар ду Далла гергахь. Оцу доьзалах а, оцу зудчух а жоп дала дезар ду. ТӀаккха и телхина зудчо, телхина стага деш дерг доккха зулам ду, зудчо дийриг вай элчан хьадис ма, Ӏалайхиссалату вассалам, доккха долуш. ТӀаккха цо гӀиллакх дохадо, юкъара Ӏадат дохадо, цатемаш баржабо, вон хӀумаш юкъа а доху. Цундела оцу хӀуманна терго ян еза вай. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, атта дӀаяхийта, халла йита аьлла. ТӀаккха оцу телхина зударша хьарсхьа дерзийна и хӀума. Хала йогӀуьйтуш, атта юьтуш. И хуьлу цунах тӀаккха. Цундела вай Ӏадатехь хӀун ду, вай бух тӀехь хӀун ду, дин тӀера хьадогӀуш дерг, ваха деанарг муха ду? Бусалба дино хӀун боху вайга, муха яхийта, муха яийта боху? Иштта вай дайша леладина, ваха деана а ду иза. ТӀаккха и дуьненан хӀуманех ца ловш, и дац коьртаниг. Коьртаниг ахь цунна догӀуна тӀеюхар дац, коьртаниг ахь цунна чудуьллуш дерг ду. Кхиош йоӀ елахь, кхиош кӀант велахь, и бу бахам. Ийманца, гӀиллакхца, оьздангаллица, и бу бахам. И чохь долу гергарло, чохь долу оьздангалла, ийман дацахь, тӀедуьйгӀинчо пайда ца бо вайна, иза мох ма-беллина духуш ду жима хӀума, Ӏотта ма-деллина. ТӀаккха собарца хила деза, массо а хӀума там болуш ца хуьлу. Доьзал кхио атта дац, чекхвала атта дац, амма и доьзал ийманехь кхиор доккха беркат ду, эхарте вай дӀадахча вайна йогӀуш ял йолуш, Дала мукъалахь. ШолгӀа зударий турпалалла эр ду-кх вай. ХӀинца сан нанас лелийнарг, иштта сан нанас санна массеран а наноша а, тхо кегий долуш лелийнарг, хӀинца тӀаьххьалц хьан даьхний лелош, вай дехачу хенахь вай могушаллаш дика яра, вай адамалла дика дара, вайна мангал лело хаьара, керт лело хаьара, диг лело хаьара, даьхний лело хаьара, ялта лело хаьара. ТӀаккха тахана и дерриге ваха а тесна дац, керта къух даьлла, лелош даьхний доцуш, туькан бага а хьаьвсина, туьканаш дӀакъовлахь лийр долуш хьоле догӀуш ду вай. Цамгарш хуьлу вайна, хьаоьцуш ерг хӀун ю ца хаьа вайна, еза а ю, эца а еза, и эца ахча даккха деза. ТӀаккха хьайн чуьра цӀенниг ахь айхьа доккхуш дерг беркат и ду, хьанал и ду, могушалла и ю. ТӀаккха говзалла а ю, цуьнца кхуьуш марзо а ю, диканехь, вонехь белхаш, дуккха а беркат ду оцуьнца царна, оцу даьхница а, оцу вай лелош долу ардашца, керташца. Цундела дӀатесар дика дац иза, юха дерзийча дика хир долуш ду, лам чохь алсам ду иза, Далла боху хастам наха лела а до, дукха болчохь дӀа а тесна, хӀара зама иштта еана. Вай бохург хӀун ду, стенна тӀе далош боху аьлча, оцу вай наноша лелийна турпалалла, цуьнан ойланна аса хийла. ВаллахӀи, царах кинош яха мегар ма дара. И-миъ ца олуш, оццул цара мел лайна йолу хало. Сибрехьа хало лайна чекхбевлла цӀа а баьхкина болу наной бу-кх уьш. ЦӀа баьхкича, Ӏуьйранна сатасале хьала а гӀоттий шайн ламазаш дой, цӀийнан да а гӀаттале, цунна яам кечам бой, даьхний а леладой, и оза а озий, юха бераш гӀотту уьш деша дагӀийта дезаш делахь, уьш Ӏамрате деша дӀа а хьовсадой. ТӀаккха ша чай молуш, ца молуш, юха керта йоьдуш, кхаш аренаш лелош, дерриг а керташкахь мел долу дика а, вон а шайн белшаш тӀехь лелош а зударша. Зуда ялийначохь, тезет яьлчахь, эццахь дӀахӀуьттий лаьтташ, юучунна, молчунна, массо а хӀуманна шен-шен куьпахь. Иштта вай турпал наноша лелийна ду и, лайна а ду иза. Цу тӀехула тӀе вай кхиа а деш, вай хьеста а хьоьстуш, мукъа хан хилла а яц церан. Царна бохург хӀоллам оцу зударшна, сийлалле хӀоллам бохург оцу зударшна массарна. Уьш иштта церан хьуьнар, церан турпалалла хилар бахьана долуш, тхох адамаш а хилла, дуьнен чохь гӀиллакх девзина, марзо йолуш, гергарло долуш, чекхдевлла хӀинццалц хьадаьхкина ду. ТӀаккха и тхуна хьакхачийна кегийчарна дохош хилча, тхуна чӀогӀа новкъа ду, йоккха вас хуьлу цунах. ТӀаккха цхьа дика Дала мукъ лахь, уьш хаа лууш бу, хоьттуш бу, яккхабелла а бу, оцу тӀехь довза хууш вай хӀума. Цундела и бахьана ду вай дийцар, вай охьахийшар, шу нийса кхета а луур ду вайна. Дала тӀаьхье беркате йойла. Шу массо а марша а Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.